Dimapur Police khan pra Wednesday laga din te extortion kuri thaka manu tinjun ke dhuribole parise koi ase. Etu tinjun te duita tu NSCN-K Niki group ase koise, aro ekjun tu NPGN NNC te belong kure koise. Tate aro khobor ahi ase ki, ekjun manu pra Maruti Swift gari chor kuri na thaka tu Niuland PS staff khan pra etu manu ke dhurishe koi ase, aro tai khan pra gari tu malik ke di dishe koina khobor tu janaishe. Engineer Zeliang Nekha, Advisor, Youth Resources and Sports, Government of Nagaland, tai pra aji Virtual Launchpad Education and Career Fair koina launch kurishe. To etia Launchpad students khan tu etu Launchpad website te jai kena education and training institutes khan laga details khan tu check kuribole paribo koishe. Etu Launchpad tu Department of Youth Resources and Sports khan laga program ase, aru etu implement kure tu YouthNet khan pra kurishe. Tate aru Department of School Education, Government of Nagaland khan pra etu Launchpad tu support kurishe koina jani paishe. Molsang Organic Pineapple Producer Company Limited, Nagaland, tai khan pra Department of Agriculture Nagaland aru Horticulture Nagaland khan logot mili kena 4th August 2021 laga din te 600 kg, that is 500 pineapples, Big Basket Kolkata khan ke pathaishe koina jani paishe. Khobor te ahi ase ki China te food companies khan pra African Swine Fever virus tu gahori khan ke nalagibo nimite 1000 opor gahori tu three story building te protect kuri kena rakhi na ase koishe. Tai khan pra etu jaga tu gahori laga hotel kuri dishe, aru etu ekla nohoi kena etu hotel te security camera, veterinary services aru special meal khan provide kuri di ase koishe. China khan pra kile enika gahori laga hotel khan tu khula ase koile tu, last year tai khan laga jaga China te African Swine Fever pra half gahori population tu morai dishe koishe. To etu nimite this time tu etu virus aru bi gahori khan ke nalagibo nimite building te protect kuri kena rakhi ase koishe. Wednesday, 4th August 2021, Reserve Bank of India, RBI khan pra public khan ke awareness di ase ki manu khan tai khan laga naam pra purana poisa bikai thaka nohoile bi purana poisa kinibole hudi thakishe koile tu etu khan logote hoshiar thakibi koi ase. Kile RBI khan tu enika business te deal nokure koishe. To in case manu khan pra apni ke RBI la naam pra purana poisa kinibole nohoile bi purana poisa bikabole ahishe koile tu apni khan jani jabi etu tu fraud ase koina. Kile RBI khan pra already koi dishe ki tai khan etu business te deal nokure koi ase. Meghalaya BJP minister Sambor pra tai khan laga manu ke encourage kuri kena koishe ki guru mangso bishi khabi koi ase, aro koishe tai pra pura manu ki khabo mon jai ase apni khan la khushi khabi koishe. Etu ekla nohoi kena tai pra Meghalaya state te guru khan tu eku dukh sukh nohoi kena transport kuribo nimite Assam Chief Minister logote bi kotha kuribole ase koishe. Tai pra kile etu kotha khan kurishe koile tu manu khan tu bhabi ase ki BJP khan pra cow namorabole laga bill tu tai khan laga jaga te pass kuribole ase koina enika bhabi ase koishe. To etu nimite tai tu etu doubt khan tu clear kuribo nimite tai pra etu kotha khan tu kurishe koina jani paishe. Wednesday, 4th August 2021, Nagaland la COVID report te 145 COVID positive cases paishe, tate Kohima 49, Dimapur te 36.